I awo, Cadochi Kock ku deporte. Copa America a caba definitivamente pa e brasileño Neymar. Federacion di Futbol di Brasil a combersa cu Neymar riba su castigo di cuater wega y un but di 10,000 dollar. Neymar a acepta e castigo y no ta bay apela y awe el a regresa Brasil pa bay disfruta di su vakantie. Y nos a bishita ultimo trainer di nos seleccion di landamento cu a sali pa competencia di CCCAN. Despues di e exito na Peru, coach Ismael Santiesteban tin hopi confiansa den e team di relay di Aruba cu ta consisti di Elisabeth Timmer, Kayla Maduro, Florence Kock y Anaïs Schudde. Lo ripiti e exito den CCCAN na Barbados? Positivismo ta hopi importante pa un atleta. Anan ta conoce su potencial y sin duda alguna nan ta duna tur ke tin. Ta un relevo historico pa nos, un relevo que kibra cuatro record di un competencia, un relevo que bay un medalla de plata, un sudamericano, solamente por Brasil. Y CCCAN tin un poco, un tiki mas países arriba y por supuesto por la geografía, tin Guatemala, El Salvador, otros países que vienen a remaca, Costa Rica. Pero arriba el papel m'a waya ellas adelante. Y seguro, seguro nos tiene mejoría de tiempo. En el caso de Elizabeth Eime, que ha mejorado su 100. Y yo calculo que si las cuatro nadan lo que mi ta espera, un promedio de 59, sin duda está nan por gana, pero está difícil ganarle a ella. Está difícil. Está difícil. Pero ta satisfecho cu e train bay back despues cu nan a regresa di Peru? Sí, claro. No está, la preparación de un deportista del andamiento tiene diferentes competencias y ese que está un tiki más pegado de la que nos acaba de llegar de Perú, prácticamente 2 lunas. Metodológicamente se denomina un TPR, plan directo a competencia, pero no está cumplido con nada. Y mi ta piensa que al cortico tiempo de preparación para el evento aquí, nan a aprovecha bon. Y eso que ven que seguro, seguro, el objetivo de ellas personalmente y de nos como país, como coach, es el cumplir, porque el cortico fue de calidad. Correcto. Nos tin hopi evento na caminda, CCK, nos tin Mundial, nos tin na Canada tambe Panamericano, nos ta cla pa tur? Sí. Está un año altamente competitivo. Primer viaje a la historia que me hago tanta competencia así, una tras otra. Y sin duda, pues, como país, nos tiene la representación digna en cada evento. Nos tiene para sacar un grupo de tres atletas, nos va a ir con cuatro atletas al campeonato mundial. El Panamericano tiene tres atletas clasificados, nos tiene cinco atletas, pero decisión final de parte de Panam y no háganos con tres atletas. Y después nos está participando en el campeonato mundial juvenil también en Singapur. O sea que está hablando de cuatro competencias pegadas. Ese, únicamente vos podés soportar esto si vos tienes un bombazo. Bon, exito na nos landadornan aya na Barbados. No lubida, anochi, Curason pa Deporte, lamentablemente e ultimo programa di Curason pa Deporte pa temporada aki. Anochi nos tin tres deportista cu na diferente ocasion tabata hunto den seleccion di Aruba y tambe seleccion di Antia. Nos ta gradici sponsornan cu un biaha mas a coopera cu Curason pa Deporte y pa next, next season, spero cu nan ta back cu nos pa trece e Curason pa Deporte cu un exito completo aki na Aruba, tambe na Corsou, cu lo hopi, hopi mira. Ronnie, Franci? Ok, sigur cu si, Cadochi.